Malo amene mumandi usajenda amenewo onde mukufuna chimene chichioneke. Aha, tawi yo ioneke kuzungu ya watch yo isienda isakali pa half past pa quarter past isienda isakali ma minutes inandika apa chipira chioneke bwino bazi zono stadion imene mukufunayo ndiyo kuti watch yo ndipangese kuti isienda pa chitusi ipo kapena ngokala fixed mokasikiko isienda koma yandale pa half past isienda isakali pa half past andisoteka isakali pa half past isienda bazi iwe mukufuna situsi singa cha chimosi chapa WhatsApp china chapa profile china chapa Facebook ndekuti zose zitatu iwe ndinopoza kwa peti iwe mungandichoze kulilongwe ndibwere kuno tisajambule situsi zitatu kodi mesa tinakwisa nakuti ubwere usandijambule iwe ndekuti mundilipiratu ndalama ya situsi zatatu chabwino betatiyen taimani uko pa Facebook iwe muzandichedwese situsi zitatu ndawi mukunditayila kale. Imene ibwa ndone koma imene ndezikuoneka bwinoto zuli manena kuti wachizienda magari moto sakuoneka sakuyenda matayala nanga ine nzinkuoneka incho ndasiwa bwanji kuti ndili ku Blantyre ndikufuna site yonse ioneke bwino kuni majambula bwanji sono iweso ndinofuta bwanji situsi zitatu somweso bazi mundisokonese sochitatu taimani jambula china siki ndichotika kasi iwe mukufuna situsi singa ziwiri ndisoteka iwe tashoka ni umene kukuime nkasi kodi wabwerera ine wabwerera nkasi ndabwerera iweyo komano nkasi wakufuna chitusi tikuonese kunena kuti futo simalowa futo iweyo simuna bado mwasiwona mpambande pamene boti ndipo zilike makondera ba iwe ndingati zoyokondera chani iwe semuna badwa kasi anabadwa zono iwe tandipaze number phone yanu kuti ndikutumisireni situsi pa bluetooth so zimatheka koma ndangazeni mapangira kuti ndikutumisireni situsizo komanso ndekuti tisiwane apata ziwana ndizibwera bwana ne customer apa ine ndiwakulilongwe tu angonditana achiziluwa kuti basi ndisajabule achizilu ndani kodi muntu wakulu sini matata usachizilu mwapasa anthule munthu izinandi bwino muluza nazo kuti makastoma asona nde apapa tiye ndisikuperekesani tikambirane kuti tipange bwanji ndekuti mungondipasa number phone yanu so zimatheka ndikujambulani koma ndikupanga kayesanselu taimani iwe pamenepo kuti mesa iwe mukufuta kuti situsi zikufuta puta mati mukundichedwesa atango ndipasa number phone ndipasa number phone ndikutumisireni situsi pa WhatsApp pa WhatsApp usati pa Facebook pavoni buku poso ndisoteka masilo anga mazilo 4 basi asha bwino sikomo sikula bwino komatu ndirama sinapereka kapena zina munditumisira pampamba mutumisa pampamba iwe tiye ntipitirisa chifukwa iwe muzikala ngati mundu wamuna mundu wamuna sakuyatu komanso mkasi alibe maipusi amene uyu ndi maipusi iwe maso anonda amene ali tifuta ndaiwala sokozi yomwe ndipafuna likuima sana mupange shochi meno kunena
chimene chwaisi chinatuke bwino inu zawo chimukanika kuyendesa wo chisikuoneka kazi kukanika zono iwe kodi mukufuna chani chabwino tichoka tikajambulise iwe muntu basi kumapanga sachibwana basi tikajambulise pena apa sukujambula bwino apa pashaipapo nja nanga zilose sikukanika apa bwana ntiyeni pachitusi chauje pa clock pa flyover abazi tia koma iwe ndaiwala kamba wanga zono iwe mundu ojesera ndalama chifomwe ndiyendesa mtunda wa utali uchoka kuja tafika hapa mumati pashani pa shishiti baziso hapa kundiyendesa iwe mundipaza ndalama kodi we ntchito yomwe ndiyo jambo zono ntchito apa ndikupanga ntchito yojambula pesa ndikupanga yoyenda zono ntchito ine ndiyoyenda zopano uze jambula utangokhala kwa ayi mzama ndisewelesa ujambula apa kumene kwezi mukujambula zongo sungachijambulira apa kodi ichi sichija chimakale pa ndalama chi ndifuna ndikaoneke pa ndalama ndiwe mukuona ngati kujambulani pa ichi ndikuti akuyikani pa ndalama ichimesa chimabwera kumbuyo kwa ndalama joni chilimba mbwera kusogolo ndifuna ndikakhala pa joni chilimba iwe muli pa ndalama anthu angafuna ike ndalama yontumba mmene mumaonekera iwe anthu atakupaopa tikuti kupa ndalama yontumba apo zizanduka kulopa zitatiye ndikujambule ndimalise ine ndisibwerera kulilongo koma njofu iyi amene anapanga njofu ndiwaluza nanga wamfa kuti ndi njofu imene ndisha ng'ombe ngati imene kuti ng'ombe taziwa ng'ombe imeneyo ng'ombe elephant ng'ombe ndi elephant kuti nanga iwe ngati kusukulu munapita amati ng'ombe ija elephant koma ishishitu ndizwagapi ababa mtenge chitiki cha mapeto chifukwa ichi chiwofumiza kukazabuli akukoza kulemba ntchito soona ndikuti amaziwa kuti uyu amapezeka pa ndalama joni chilembwe achizache zono ivo pamene pamuta kulumba iwe ndimakusani tikuti apapa mugwa ndimasiwa kuti apapa iwe mukuyenera mugwe munamba mwapanga kusembisa dongozo wabona penepa ndine ndikalapo sina ndimapo saimapo omambapo palibe masitepezi kuti kungokwera masitepeziyo kupita pamwamba paja chifuwapo ndipagatuluke chitusi chabwino ndikuti mutakakhala pakati pa mikango paja imene ndebula kumwadamiki ukopa kuva anthu okalamba ndi amene mumaopa kuva atu ife achinyamata sitiopatu ino lokumafa lero mulusaja pamene papo koma inuso ndesimata ine ndimanena kuti mujambule chabwino chioneke chapa ndalama kodi iwe kwenikweni mukufuna chani nanga ichi chiolo chingakwane iwe mundichedweza apa ndikujambula chomalisa ngati simuchikonda mungondipeza ndalama sanga ndichibwerera ukundifa ndikupazoza na jambula iwe nanga basi munthu chilichonse musingopetsa kuti ukukana ndikuti iwe mukona katuti basi osamapwekesa ntchito ya ansanu ukundifa bwino bwino iwe mukundifa iwe muzamapwekese ntchito ya ansanu ukundifa bwino bwino inuyo iwe basi mwandichosa kuja kundibwereza kuno kuti ndisakujambuleni basi apa ichi ndichomalisa ichi ndichomalisa zono iwe mesa chilichonse mukungokana kuti basi zizile bwino kodi iwe mukufuna muoneke ngati ndani ndi sofala sanu sosa chapasi mukufuna kuti basi sofala sosa chapa pakamera basi sioneka sochapa sofala sakuda pakamera pa mukufuna sioneke soyela akanakhala zikana wamadamu iyayi mzikana uja ndisoti sangokupwetekani osamaisana kudifu ichi chomalisa
ngati tichikala bwino timenya napo. Umenyana ndine? Iwe ndakuita kutoka kulionkwira umenyana ndine? Ndio mumanditana kuti musisandiseweleza. Ngati ufuna uzipita ulibe mkono nitakutola mano ndio umerekeza. Hayi wendi kunyenyenya. Hayo kazi mundu mandiendesa kuti kuja musika ndosa ishi ndisho malisa. Ndipo uoneseze jo malisa musachikani. Basta jambo la kazi. Basi. Ni manena zita zimezo. Mapito yake simu kujambula bwino. Jambo tichoka hapa, tikajambulise pansi. Amene umalo malisa. Malo malisa pansi leo. Mukapanga sechi bana timenya napo. Ni majambula hii bwana. Iwe ndiri bwino. Basi. Ndio timongo ndibaza ndalama ya 6 huyo. Iwe ndiri bwino. Basi tasukwa. Sana kupweteke niko. Ndimafuna hapa status ija imene. Zono mufuna yote mukana ndosa ndawu ya bwino sidika na pesa kuti basi konkuja ku tuko kotawa kuja. Amati kushani chijaja chawo chiji. Meza dikana pesa kuti basi. Mwabwela konko. Kokotawa. Basi. Chiti bwino chimene.